Pen non ke ilitum det pen aphi ilitum APHLC alama kepangjaji apor nanglelo, lasi ilitum labangso alama kepangjaji aphan ilitum central pen ilitum along alohi sarpo do pusi central pen kevan ilitum along Sir Professor Sarkiri Rongphar sir si labangso alama ingthur ponpo pen kengom aphan cheplok jok si nepo. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! No Autonomous State! Lore! No Autonomous State! Lore! Hemprek longle-ti! Itum sangse! Hemprek longle-ti! Itum sangse! Hemprek longle-ti! Itum sangse! Thangthai dei. To pini dak Korkanthi constituency arlo dak Samelangso ahavar along dak ilitum booth committee akimi kangpu ponpe dolo. La non upcoming 2024 parliamentary election apharman. Lasi binong ke itum asar J.I. Kathar aphansi itum phaji pulo sitame alangli kedam asai dopik pen masi alangli bang bang un-edetlo. Laso alar abang ke neli vanglo ladak. Lasi pini dak booth committee akimi kangpu ahut dak BJP lapen Congress kado-an pen bang sirkep dei, bang sirkep abangphu atum ladak ilitum along nangchelang dunlo, nangchepangphang dunlo. Lapen ke non dak Samelangso ahavar ke langdamlo pulo tangte kedamtang ningkan hini kethom aphrang langdamlo pulo tangte non abang ke APHLC aphai si nangbat saidelo. Lasi dak ke komnai ta 70%, 80% amonit ke APHLC saidelo non ke. Lapulo lapen non pini dak kachetong ke itum awareness program isi ke padoponji cherok tok. Athe non la itum la vote kejok nangji, lapen ke la keklem kedam nangji, symbol alam ta dolang, lahai alam kechethan chepari aphansi nelitum pini ladak chingrumlo. Lahai lo. Tangte la symbol aphuthak nangli ahin pen the thini paklar pen. Symbol alam abang lapulo ho. Je ningkan throksi nelitum torchlight symbol loksi ke-an do, 2019 pen ke. Kedamtang MP election, MLA election, lapen MAC election ta itum torchlight symbol saidelo. Lasi torchlight symbol ke-an abang ke itum ke kapatheng. Dei, itum ke kapachini, mane gyan alam loksi thanlo, constitution alam loksi thanlo. Pen laso alam kethan pen ajoksi kapatheng a-symbol, a-torchlight a-symbol enlo, lapen Karbi Anglong arat atum pini chinilo. Chini eta tenglo pini ke constitution aphuthak, lasi pini APHLC along nangbar dun amonit atum. Lasi labangso symbol rat aphan kapatheng ketheklong pen BJP atum abang dak policy nangklemlo si, dak angkur aphelong ave Gana Suraksha Party, GSP pu aphan atum hangdamsi, konane Bernard Sangma aphan latum MP a-ticket latum pathurdetlo. Lapen torchlight a-symbol halatum nangthijoklo. Lasi nelitum kethang ning ko-oi thai ta ave. Laso torchlight a-symbol latum pondet ke. Laso torchlight a-symbol nelitum pen kepondet ke ningkan throksi APHLC atum ke-an tang a-symbol mati lake. Ta kit a-torchlight keban thulo lake. A-battery ta kethulo. A-torchlight ta mamor kecholo, lasi papon nang BJP atum. Athaksi GSP puchot ke. La arlo ke BJP saide ke la GSP ke. La, lasi a-torchlight kethu nang latum nangchen thudet abang itum kethang lang ave. Seta non abang ke APHLC atum akemang, KB KJ atum amen ingthan nangji pu abang ke torchlight abang ingthan un-e dai kente. Lasi lahai KB KJ atum amen kangthan, longle patta kangthan, trading license kangthan, lahai ke itum ke kisi pensi ingthanpo. Lasi lahai kisi a-symbol ke-en ke helo, la KB KJ atum amen kangthan, lapen ke non la 26 January non la vote kejok arni abang ke. Oh, sorry, 26 April non la vote kejok arni abang ke. Laso kisi pen abangsi abangphutin sitame laso pudum phul aphan, pidong amir aphan kangtipji apor nangletang, lahai lo. Tangte kehaiji aphan ko-an ning kethek do? Nelitum kehaiji aphan ke ning theklong binong. Pini Karbi Anglong arat nanglitum social media kelang pen cheklok nanglitum Nilip Rongkhang, Karbi Anglong, NC Hill, West Karbi Anglong atum birta enlap tame. Kedamsi pachetang un-e. Arni bang joining. Pini BJP lapen Congress atum rong lut un-e kente. Latum ke hala duplicate Orunodoi pensi latum rong aso aphan kebai lok mati. La non rong aso aphan keron arara Orunodoi ke lake duplicate lake. Orunodoi along ke, Orunodoi ke lake central scheme. Kita central scheme along le kopusi Orunodoi a-page along le pudum phul kedotan. Lake rat aphan pachongthui lapen pachobai binong lo. Lasi lahai alam nelitum Election Commission of India lapen ke lahai Model Code of Conduct karkan apo hedi nelitum pale bomlo. Laso Model Code of Conduct karkan pen apotsi la CM Tuliram Ronghang aphan show cause notice palelo. Lapen ako non he jong hala Socheng Dhenta constituency along EM lo bodi, Kache Rongpipi. Ha? EM lo, Kache Rongpipi. Lata la public speech kaningje mati, la BJP pen abahere aphan ke ingthan lap nangji pu. Lata show cause notice palelo laphan ta. Lapen non dolang, show cause notice pale. A MP kachekrong, non la MP candidate kachekrong, hala Amarsing Tisso mata helmet ani kan arnisi bike rally kan ta. Yo, lasi lason dolang. Lapen non Orunodoi scheme apot ta itum Election Commission of India along paleji. Lahai lam putha. Lapen non la upcoming election ahut BJP atum a candidate Amarsing Tisso aphan jongsi disqualify dat pulo tangte di, lake itum APHLC aphan nangkoi nangne. Lake hala BJP atum hala non kether kehap atum, la rat aphan kachongthui tap atum halatum si adai che-en nangji. Halatum keklem thap apotsi mo disqualify dat pusitame lake halatum aphan adai che-en nangji. Lahelo. Chalo dei.